2 Saa^mu^en 466 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Qe^mbaa Ngaengc, Ndaawitv Hungh. 20 zaang, da'yietv yiemc. Yiem wuov maaih dauh cuoqv sic nyei mienh, se Mben^yaa^min Mienh, Bitc^li nyei dorn, Qe^mbaa. Ninh biomv jorng heuc jienv gorngv, Yie mbuo caux Ndaawitv maiv maaih yie mbuo nyei buonc. Yiem Jesi nyei dorn yaac maiv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc. O I^saa^laa^en Mienh aah! Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv maah! I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc guangc Ndaawitv mingh gan Bitc^li nyei dorn, Qe^mbaa. Mv baac Yu^ndaa Mienh ziepc zuoqv nyei gan Ndaawitv yiem Jor^ndaen Ndaaih mingh taux Ye^lu^saa^lem. Ndaawitv nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, ninh ganh nyei hungh dinc wuov, dongh ninh zinh ndaangc guangc jienv goux hungh dinc wuov deix 10 dauh jaaix-zeih auv. Ninh bun ninh mbuo ganh yiem norm biauv yaac bun mienh zuov jienv ninh, bun ninh mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv, mv baac maiv caux ninh mbuo bueix. Ninh mbuo yietc seix zuqc wuonx jienv ziouc yiem naaic hnangv auv-guaav nor. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^maa^saa mingh heuc Yu^ndaa Mienh 3 hnoi gu'nyuoz daaih gapv zunv yiem naaiv. Meih ganh yaac caux jienv daaih. Aa^maa^saa ziouc mingh heuc Yu^ndaa Mienh, mv baac ninh zaih jiex ndaangc hungh diex dingc daaih nyei hnoi-nyieqc. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^mbi^qai, Ih zanc Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa, oix hoic yie mbuo gauh camv. Apc^saa^lom hoic dorh meih nyei ziouv nyei bou mingh zunc ninh nziex ninh haih lorz duqv weih wuonv nyei Zingh ziouc biaux ndutv yie mbuo. Da'7 yiemc. Yo^aapc caux ninh nyei mienh caux Ke^le^ti Mienh caux Paa^latv Mienh caux henv haic nyei jun-baeng gan jienv Aa^mbi^qai yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh, zunc Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa. Da'8 yiemc. Ninh mbuo taux Gi^mbe^on nyei domh la'bieiv wuov, Aa^maa^saa daaih buangh ninh mbuo wuov zanc, Yo^aapc zuqv jienv mborqv jaax nyei lui-houx. Ninh sai jienv houh hlaang nzuqc ndaauv. Topv jienv paaiv, cipv jienv houh hlaang. Yo^aapc yangh jauv wuov zanc, nzuqc yiem paaiv cuotv ndortv ndau. Da'9 yiemc. Yo^aapc gorngv mbuox Aa^maa^saa, Yie nyei gorx aac, meih longx nyei saah? Yo^aapc ziouc longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv Aa^maa^saa nyei siaam, oix zom ninh. Da'10 yiemc. Aa^maa^saa maiv jangx mangc Yo^aapc nyei buoz nanv nyei nzuqc ndaauv. Yo^aapc nzopv Aa^maa^saa nyei ga'sie jaangh baetv cuotv njiec ndau, zungv maiv zuqc nzopv. Da'nyeic nzunc Aa^maa^saa daic mi'aqv. Yo^aapc caux ninh nyei youz, Aa^mbi^qai, ziouc zunc jienv Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa. 11 yiemc. Maaih yietc dauh Yo^aapc nyei mienh souv jienv Aa^maa^saa nyei sei ga'hlen gorngv, Haaix dauh a'hneiv Yo^aapc caux haaix dauh bieqc Ndaawitv, oix zuqc gan Yo^aapc mingh aqv. 12 yiemc. Aa^maa^saa nyei sei yiem domh jauv bueix jienv nziaamv ndorngh gu'nyuoz. Haaix dauh jiex jauv buatc ziouc souv jienv wuov. Wuov dauh mienh buatc mienh hnangv naaic nor dingc ninh, ziouc tor sei mingh guangc wuov lopc-huaang, longc lui homc jienv. 13 yiemc. Zorqv nqoi se nqa'haav zuangx mienh gan jienv Yo^aapc mingh zunc Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa. 14 yiemc. Qe^mbaa jiex fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei dorngx. Ninh mingh taux Aa^mben^mbetc Maa^aa^kaa yaac mingh gormx Mbetc^le^yaa Mienh nyei deic. Mbetc^le^yaa Mienh gapv zunv daaih gan Qe^mbaa mingh. 15 yiemc. Yo^aapc caux ninh nyei jun-baeng ziouc daaih weih jienv oix mborqv Aa^mben^mbetc Maa^aa^kaa, dongh Qe^mbaa yiem nyei zingh. Ninh mbuo yiem zingh ga'nyiec dinh nie faaux zingh laatc ga'hlen aengx longc mborqv jaax nyei jaa-sic zong zingh laatc oix zong taux mbaang. 16 yiemc. Maaih dauh yiem zingh maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn heuc jienv gorngv, Muangx maah! Muangx maah! Tov bun Yo^aapc daaih naaiv. Yie oix caux ninh gorngv waac. 17 yiemc. Yo^aapc ziouc mingh fatv wuov dauh m'sieqv dorn naaic, Meih se Yo^aapc saah? Yo^aapc dau, Zeiz nyei. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Tov muangx meih nyei m'sieqv bou nyei waac. 18 yiemc. Yo^aapc gorngv, Yie muangx nyei. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Loz-hnoi mienh maaih joux waac gorngv, Oix hiuv haaix nyungc oix zuqc mingh Aa^mben naaic. Ninh mbuo ziouc haih caangh laangh duqv horpc nyei. 19 yiemc. Yie mbuo naaiv norm zingh nyei mienh se hnamv baengh orn caux ziepc zuoqv nyei jauv. Meih daav za'eix mietc norm zingh. Naaiv se yietc norm yiem I^saa^laa^en nyei domh zingh. Meih weic haaix diuc oix naqv Ziouv nyei buonc? 20. Yo^aapc dau, Yie maiv hnamv taux za'gengh maiv hnamv taux. Yie zungv maiv mietc maiv baaic waaic meih mbuo nyei zingh. 21. Naaiv dauh zeiz yie mbuo nyei za'eix, mv baac maaih dauh E^faa^im mbong-aiv dorngx nyei mienh, se Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa. Ninh sung buoz ngaengc Ndaawitv Hungh, se gorngv meih zorqv ninh nduqc dauh mienh bun yie, yie ziouc leih nqoi naaiv norm zingh aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox Yo^aapc, Yie mbuo zorqv naaiv dauh mienh nyei m'nqorngv zoi bun meih. 22. Wuov dauh m'sieqv dorn longc ninh nyei cong-mengh mingh caux zuangx mienh caangh laangh, ninh mbuo ziouc hngaqv Mbetc^li nyei dorn, Qe^mbaa nyei m'nqorngv ndutv aengx zoi yangh zingh laatc gu'nguaaic bun Yo^aapc. Yo^aapc ziouc biomv jorng, zuangx baeng ziouc nzaanx mingh. Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Yo^aapc yaac nzuonx Ye^lu^saa^lem hungh diex wuov nzaangc jieqv. Ndaawitv nyei jien. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en da'betv zaang 15 yiemc, 18 zaang. Da'yietv Zunh Doic Douh 18 zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc. Daaih dongh deix waac gorngv. 23 yiemc. Yo^aapc zoux I^saa^laa^en nyei zuangx jun-baeng nyei domh baeng-bieiv. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbetc^naaiv^yaa, gunv Ke^le^ti caux Paa^latv Mienh. 24 yiemc. Aa^ndo^ni^laam gunv zoux gong kouv. Nyei mienh, Aa^hi^lutv nyei dorn, Ye^ho^saa^faatv, zoux fiev sou-daan nyei mienh. 25. Qe^waa zoux sou-biuv, Saa^ndokc caux Aa^mbi^yaa^taa zoux sai mienh. 26. Je^i Mienh, Ilaa yaac zoux Ndaawitv nyei sai mienh. Tov meih mbuo doqc liuz tengx yie chia sẻ oc, bun yietc zungv lomh nzoih hiuv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.